Kapitang Inteng! Aw, nagkapwam usay. Itay ka pa abirbirukain. Nagapuak iji balay da nanatuyang, Chip. Anya tinaramid mo iti balay ta. Apay di mo amaw, amamad to itan ni nanatuyang. Ha? Mamad town? Kat Uy. napan ka nagpapadtukin ko na? Mayat din patuna kanyak, Chip. Anya nga timpadtunakan ka. Diyak ka no ibagbaga iti sa balay. May papan iti love life kaw. Kahit ibagamarot ka niya ako na ha. Di mo nga ibagbaga iti sa balay Ay, madi ka no nga main. No, ibagak ta saan nga umipikto, kuna na mait. Wine, luwa tala nga makamaw. Isong ibagamaon. Sige kuna mo ni nanatuyang agka-girlfriend na kam. Nagmayatin day tapadtunakan ka. Ay, Chip. Ay, yung ka mo agpapadtaw. Mapanak mamangarap. Ang ada mo bayad na. Ha? Ay, ada kwartak di taoy. Ha? Anya ti pagarup mo kanya. Awang kwartak. Ikaw yung kang agpapadton Mamat pati kamat itipad to ni Kumari Tuyang. Apay, sana pudnaw. Ay, mangkukwarta lang dayjay. Nung ay baga na makasawa ako ni tatawain. Di mo patpatsyon. Mapanak agpapadtaw. Ay, kalaang ibagam to kanyak no anya tipad to na kanika. Madi ka now, no ibagay ti sa balay. Maawan ka no ti bilag na. Adula amen. Mayak man nagpapadtaw na natuyang. Nanay, apay nga umunag ka dagaws. Ah. Pinastrikan ay adito'y balay, may. Lukatan mga minan na to'y ridaw nana. Anya ti umay mo aramida, hindi to'y balay, may. Umayak nga rod agpapadtaw. Ada kwartam? Ada, Mano day ta kwartam? 50. Ano ngay data 50? Mapispisang pa'y mga raw. Bayad ko nga agpapadto Ay, saan nga umanay day ta? Kaya't mo asawain, kurang day tawi. Wan! Kuno duagasot ti kababaan a pagbayad da kanyak. Nagnginamot tayo. Saan pa'y akumpleto day jay Pangalak nga iti duagasat apagbayad ka. Ingka pa'y agdiskitar. Agsublikan tao inton adan kwartam. Tapno kompleto ti maipadtukan ka. Naskan ngagbayad ka iti 5 gasaw. Bala. Umunag kan kwarag. Una na, Dito, iti pagtugawam. agyaman na ka. Alan, padtuan na nga ruday. Money down payment nga umuna. Ha? Kwarta pa nga umuna? Ato iti pagbayad ka. Duagasot lang. Isu lang magtiyada kwarta. Day 50 ngay. Inayon mo na. Awanin na pulos tinabati a kwarta ka, ha? Kaya't mo tipad daw kung no saan. Sige, itod ko haminan kan ka. Hey! Ala, iyawat mo nga rudan, day takin kanawan adakulap mo. Aw, at tawi. Aw. Anya ti makit-kita maghasat ka, aw. Makikita kwaraw. Naglawag ang makikita. Tiyan niya, kapag nagkatawa ka. Naragsak gayam jay makikita dito. Agasuman, mamit mo jay forever mo. Ha? Kanaw, sa dinaw, kan asino day ta kapuribar ka, ibaga mo na. Nagado na sa lunsod mo. Kahit nagbayad akma, di kumplito man, antipadtaw. Dogasot lang jay bayad mo kanya. Kurang. Kurang pa iday jay. 5 gasot atap no kumplitaw. Ay, awan ang kwarta. Ay katusto nga rudan day jay ang embaga. Agawid kan. Bitin mate, awan tuloy na. Nakalidliday ka man naggapo iti ayan ni nanatuyang, Chip. Kasanaw, sana kumplito jay padtuna kanya. Uray sakta, kurang ka no ti bayag ko. Ha? Uray si ka? Kurang mate? Uy, baga nalatan nga, ka-girlfriend ka na. Kas jay lang. Awan tuloy na. Awan ata kurang nga ron tintig ka. Apay, si ka, anya ngay matimpad to na, Chip.
Kunana mamit ko kano ti kapur iber ka. Ano? Mayat Ngam, apay nga analiday ka? Awan nga rin tuloy na. Na? Kurang ba't ngamin ti kwarta. Buwan pala tituloy na may. Ayunan nga. Mamit mon tulak ta ti kapur iber mo, Chip. Ay, wine. Iswarong bang langan na ragsaka. Ay na, Na, naga daw tinagpapadto kanya maray. Iso nga ita, ado mati kwarta. na, ayun. Nagaduday ta na kwarta nga ipakpakitam kanyak. Ipaspasikat ko nga raw. Pudno matlaang aya dagiti ipadpadtom. Apaya pagdwa-dwa ang maray. Ay sos, awan pa'y pulos pimalpak nga impadto. Kasta aya. Wun maray. Ay, ha? Nari ko na. Mabalin abilangak dagito'y kwartak dito'y sangwanan titirsina. Ay katwan No kaya't mau, padtuan ka mo. Agbayad ka. Manaw. 5 gasok ti Na! kompleto. Nagnginan. Nalakan aday ta. Oh, sigay, ikan ka iti discount mo. 499. Nanginalata. Discount mo, tabaakan. Bilang man laangan day ta kwarta maray, tamalagip mo man ti kinabaakaw. Apay, pudno ti madamdamag kung agpadpadukan marituyang. Pudnaw maray, day tuyon ti pagsapulak ita. Aya, Nalakatrabaho. ado ka numot ti agpapadtukan kakat. Kano imay pa'y ni kwaraw. Ha, ay katanyangay mo ti impadtumkan kwa na maray. Ay kat iso at imangibagakan ka. Makaasawa mo't nga ta. Kaya't mau tapadtuan ka maray. Libre lakit day. Agbayad ka iti 5 gasok tapno kompleto. Ay, awan pagbayad ko. Ay dumawat ka, kinilakay mau. Pangalaan na ngay mo. Awan to pa'y kwartana. Kapitan, umay kan tapadtuan ka mo. Padtuan nak. Kunak man no umay dakadanunan iji balayaw, dagiti mayat nga agpapadtukan ka maray. Agsursur-surak latan, kapitan. Siya kunti dumanaw. Saan nak nga agpapadtukan ka? Saan mo akayat? Agbayad ka lang, ba't iti 5 gasok? Pangalak mo't nga iti 5 gasot. Sigay, utang mo na awang kwartam. Naa. Day takot ti pakaut utang akon. Sapay mayat ti maipadtukan ka. Uray. Jak mamati iti padto-padto. Ingka ija sa balay. Awan ti pagbayad ko ken ka. Utang lang arutang. Ay jak ngarod kayat, nay. Apay nga usay. Saan ka mata na sumursurot nga grunta? At dagayam girlfriend kaon. Ha? Adan girlfriend mau. Pimudno mo ti padto ni nanatuyang kanyak, Chay. Uy, imbag man. Siyak. Awan pa'y mo di padtuna kanyak. Urayam Ay, sige, ina kon, Chay. Ha? Pumanaw ka manan. Agur uray ngarod ti girlfriend kaw. Agrunda ka intun rabe. Ay, saan? Si kalang ati mapan agrunda, Chay. Sige. Na. Adalang girlfriend na. Di nan kaya ti agrunda. Awan mo't lang. Hindi padto kanyak ni nanatuyang angkal. Siya pa'y nagbayad ak iti 2 gasaut. Mamatpati kan tumot iti dayta apad-tupad daw. Ni pa'y marituyang mat ti pagpapadtuam. Luko-luko din, Chay. Apay nga itam lang nga ibagangay. Diyan mo nga raw, damapang ka mo agpapantukin ko na. Idi inawat mo di kwarta, ti maray ka mo adagos nga minin. Kaya't kumot amang nagtipad tuna kanyak. Anya nga ti impadtunakan ka. Kuna na amamit ko kanon ti kapur iber ka. Forever? Anya nga matituloy na. Hindi talang matimbagahan na. Aya. Warog! Warog, amuna ka mo data sumungan abalasan. Susamot na itan jimpad to ni nana to yung kapur iber ka. Nagswerte kan ngayon no isaw. Ay sus, nagpintas ka nagsiksi. Long hair, nalabagan ti pingping na. No, iso day tadi kapur iber mau.
Anya nga ti aramida. Sus. Anyang iti ramida. Sabata mo! Ay, wanang kal, sabta kaon. Umaya kaon, puribar! Wan, kwarog. Ay, urayan nak dita. Umaya ka talaga. Kwarog, aguri ka. Ha? Sa bali mo tinagturungan dan. Ay, wine. Ay, puribar kao. Urayan nak dita. Umaya kaon. Darasam, sa bali tinagturungan na. Ay, umaya kaon, kapuribar kao. Apay ang makasangsangit ni Kwarog nga inyag mo dito barangay hall, Kapitan. Laplap dakto pa'y nga agsangit. Apay alapdam no kayat na tiagsangit. Nagsangit. Sa pa'y, lakayan. Ni, kas Anyaya, ti pagsangsangitam, Kwarog. Amit kundi kapuribar kao, kagawad. Na, apay ngay ngagsangsangit ka, kasta. Apay nga kasday tinapasama kang kain. Ha? Anyaya tinapasamak, Kapitan. Ekwa, mamit na kumadya ka por iber na. Sa bali mo tinagturungan na. Saan na anamit? Lay, apay ngay. Kwarag, ingkalat tadamaganan ni Marituyang. No apay akas dya tinapasamak. Ay nasan kayo man nga agrikla-reklamo dito isang wanak? Kaduayo pa ni Kapitan. Umay da agreklamo anya ngamin tinapasamak. Nagsakit tinapasamak kanyak, Kapitan. Ibagam ka ni Marituyang. Nagkagalpri na ngagpaisaw. Ang mapay nga nagsina kami milang. Mapay nga na natuyang. Maray. Sungbatam ti saludsod ni Tanod Usay. Naglakati sungbat na. Kurang gayam jem bayad na kanyak. 5 gasaw ti kumpletaw. Ngam 2 gasot lang timbayad na. Anya iya ti tuloy kumadipad tumken kwa na. Ti kumpletaw kat kastawi. Agka-girlfriend ka. Ngam daytaw di tuloy na. Ngam, agsina kayo mo lang. Iso daytoy pa, tituloy na. Saan kalaktan ang makigirl-girlfriend? Dayta, ti kompleto. Nagalas mo gaan tapad taw. Isi ka ngay kwarog. Anya mo tinapasamakan ka. Pimod now, anamit ko di kapuribar kao. Kahit dayta matipadtukan ko na. Ngam naglisi mo di balasang. Ipalawag mo may Marituyang. Ti kompleto dayta kat kastoy. Kwarog, mamit mo jay ka forever mo. Ngam, saan nakaamamit? Ta sa balay, ti pagturungan na. Nagalas mo gayam tituloy na. Jakla ko man nagpapadtaw. Kurayan talat ta jigasat tansip. Santan ngagtalag ka ni Nanatuyang ang mamadtaw. Uy nga raw. Sayang lang timbayad takan kwa na. Nagnina pa yung nagsingir. Pag gasolina talaga nga na di kwartata. Tapno makapasada ta. Inya makunam check. May mayat pa. Ay na, Kwarog. Saan yun asayangan day ta kwarta apagbayad yo iti mamato. Tigasat, dumteng latta day ta. Ala sige, didan tinagibusan ti sa balipay ang parang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insora para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Napsug kapit lang, Kwarag. Napsuga ka hanggang. Ha? Na, dapay gayam tulangan na bati. Saan? Kukwati aso day ta. Ha? Ay, sige man lang ngayon. Aw, itatanapsog tan.
Yan nga iti sumarunong aramidin tangkay. Mapantay di sirok ti mangga nga agila, tapris kaw. Ay, unan niya. Uy, ibatitan day ta iinawan. Intang arutain. Yan tinto ti aginaw. Ay na, nagmayat ti biyag ta. Kasla tala na nga iti restaurant. Nalpas kayon anangan, Maray. Wen, Mare, umayak lagpalpa dito iti resenam. Tadainting kan kwarog ti aginaw. Ay, kanayon samat asika ngamin ti agin indaw. Ay, talaga asyak akanayon. Day talamangan ti aramiden da. Saan mo ngamin arwamon akastaa? Nasken apagtrabahom ida. Wen nga rod, Mare, makadlawa kon. Tasyak metlat tanti agin inaw. Sikan sapay ti kanayon nga glutaw. Ay, wen dagijay nga agulitag. Umay dalaengen no oras ti panangan. Nasken nasursurwon damot ati aginaw. Iso adituyak pala ang tersena, Mare. Anya nga iti pagistoryaan ta. Naibusanak ba't ita iti maistorya, Maray? Ay! Kaya't yaw, di makangag iti istorya kong kumangay. Na, adda kamat, Marituyang. Wow, imayak ata nakita kayo adua. Apay, nalpas kayaw ananganan kanibadong mau. Apay, di yun lang madlawan. Pakadlawan mi kumangay, Mag. Kat, anya nga ti sindayaw, Marituyang. Nagkapoy kamutin marikwanang. Di mo ayamadlaw dagiti karni ana isingak dito hingepan ka. Ada ka di makita, Maribanang. Ay, green mat ti makitak di tangipan mo, Marituyang. Kasano ko maakarne ti sindayo? Madalalaok na basit abulong ti marunggay jay karni ti manok kasindamay. Kat nakainaw ka nga rodan. Ni badung ko at ipinaginaw ka. Ay, agpadpada ta, Marituyang. Ni man mo't inteng, wenno ni kwarog ti paginawak ita. Day, nakailad pa'y matdainting kan kwarog dito ipapag iti sirok ti mangga. Ay, nakainaw dangatan. Riingak man ida. Ay, inteng. Inteng, hoy, agriing ka. Di ka man mangririingmat. Nakainaw kan. Ha? Nakainaw kan kunak. Ay, mabit lang tadamaga ka ni Kwarog nung nakainawan. Ay, shh, Kwarog! Ay, agriing ka. Ay, damdamagan di ang team nung nakainaw kan. Nakaturo ka kang kail. Kasama ko mamakainawak. Si kakindiano, naginaw ka. Ay, apa asyak ti pagdamagam ngay? Kaya't naasawan, awan tinaginaw kada kayo. Awan saan tay? Ni Uncle Mat ngamin. Kwarog, di ka man agpabasol akas taman. Ay, mapanak ijay kusina, takitaak no nakainaw kayo. Kat no saan kayo nakainaw, agalwad kayo. Bawal gayam ti agiddakan maturo kalpasan amangan. Aginaw pa'y gayam itinanganan. Uncle Aw, kita niyan ti Aw. Nakabanikas ako mitkita kadata. Ha? Anyaman nga jig igaman na. Yapay, di mo makita. Naglawag ang balo na tigam na. Ay, sus, dili ka daw. Agpaypayapa yan. Yung kakit tinangkail. Ang mga no paginawin na kayaw. Kung no ininawam. Ang dahil matimbag ang mga ginawa. Yung kaginaw. Si kamot itati aginaw, takanayon matasyak. Nauma akon para inaw yo. Ay, nagadumot ti inawa kon. Iraman mo matandagita naglutuan akaliro kas kada paryo. Ha? Ay, jakla ko man ang nanganin. Nanipod ide, aging gaita, syaklatan ti agin inaw. Kat sika, itakala nga aginaw. Sige, siya kun kaginaw. Na,
Agmisuot kit din. Ay, say-saya atam tamapanak agbuya iti TV. Padasak man mo ti agkuya ko hikalpasan amangan. Apay akas laglamlamang ka, Chip. Ilamlamang ni Uncle ka, oh. Naskin na saan nakamakita dito'y paradaan. Chip, ay ayaban na ka ni Uncle mo. Bayang nagayam. Amang damat ibaganakin ka. Ibaw naklaan nga ginaw day ta. Kat, ingka ginaw ngamin ha. Amo maya nga ginawa. Nauman sa na mga iagping ka. Awan mo ito ni tawa ti balay da. Bayam tayo so ti aginaw. Badi po di tatuya. Kanya-kanyatan itinawan na pangalan. Na, apay mo tinakastati singasing man. Siya mo lang, di pa rin daw. Talula ang aldaw asikati naging inaw. Ita, agrire ka. Agasang banday ta. Bigat, aldaw, malam. Siya, di pa rin daw mo. Kahit siyak ngay, nanipod nagasawa ta. Nga aging gaita alakay kan baketan. Siyaklat na ti para inaw. Nagreklamo akaday Saan nga rod at trabaho ti lalaki ti aginaw? Nukas na ti rason mau. Saan kamot nga raw amang mangan? Ay, saan mo takas na? Ha? Kunam lano na parparigat ka, permay. Naglagan at trabaho ta ginaw. Nalpasa ko na naginaw. Mabalinak mo nga rodan arumwar. Papanam, nagkunakan ka rumor ka. Kaya't mo asawan, ikulong nak dito'y balay. Dito'y kabalay, tasyak ti rumor. Mapanak at kita iti si daun. Enton sumang putak, si kamot taglutaw, nawatam. Si kakit tirumbang ang mga ramid aming kadagita. Sana siya. Sige, siyak aming ti mga ramay. Tasaan kamo nga raw amang mga. Anya. Ay namaray, di mo mat ibusan day bulong ti marunggay Mangibati ka mat iti sida dagiti na duma. Higit agbulong tumanin, amaray. Sinipak mon sapay amin na nasangana. Sang kakading agriray, tanagado abulong na anabatay. Imbatim di aday jituktaw. Magawat ko nga ruday ta. Isardin ko nga rin di agala. Kukwa mong dagito nabati abulong. Nakangat nga to dagiti nabatay. Imbag kumamot ano ada asawak nga ibaon ko amang gaw at itibulong na. Basol mo apay ngamin nagbaat ka. Panawang kamalangang. Ay, agdadawat iti marunggay. Itong makaluto ni Antik Banang. Mapanak manin makipangan iti balaydan. Apay, di ka mabain na makipangpangan, Chip. Apay kumaamabain na. Kat kabagyak mat ni Uncle ka. Uray ngam nagsadot kamat nga ginaw. Mabalin mo't lata makipangan. Uray sa anak nga ginaw. Sino kada kayo tinalaing nga umulay? Ni John. Ha? Sak manintin to dom, Chip. Ay, talaga mo't analaing ka nga umuli Ay, umay ka man nga ro, John. Tayulyan nak iti bunga ti papaya. Agpasada akon. Ingkakit din. Umay kan, taintun makaluto Umay kan tumangan ni Jebalay May. Ha? Nagmayatayin. Ay sige na. Manua bunga ti papaya ti kayat yung nga ulyag para kada kayaw. Marituyang, di mo amulak day ta papaya. Ay, mulam ayamaray. Kunak man no basta latan nagtubo dito'y igid ti kalsada. Siya tinanggimulay ti dayta. Sinib si bugak, iso adim makal. Mga laklaang mat iti bunga na nga ilaok ko iti marungkay. Pati dayta marunggay, mulak pa'y dayta. Na, mulang malamin na. Kapod no mat. Ay, dakos tinaimot maray. Ad-adang agbalin ka abaak no agimot-imot ka. Sige ka. Oh, agluto kan ba daw? Ayun ay batikas to'y abiyag kan. Na, agrire ka? Siyak tumanan ti paginaw man. Agrire ka, badaw nga agrire ka? Ne. Hanya mananday tagaw-gawata mo, hindi tadalikan. Pilpilyok nga raw, di kalukmagan abinaw sa itapagpang or kumangkang ka. Ay, unayin. Luto akon.
Agluto ka mo lagayam, kaya't nakpay pagpungtutan. Ala, darasab, tamabisina. Daytoy katijak kayat nga ugali dagitoy akakaruba maribanang. Agala dalatan uray saan damula. Ay, saan nakakasta, Maray? Sana si ka tidakdakamatag. Ay, asino ngay nga rod? Ay ni Marituyang Idi kalman, imay nangala iti bulong ti marunggay. Kat numulam day, jay. Kawan, di na pa impakada mo. Kababain ti kasta nga ugali ti tao. Kalpasan na, napandangala iti bunga ti mulak a papaya. Na, isumot lagayam amay may salangan abunga na tinabate. Imbis adwa day jay akakaiso na abunga na kuma. Amum lang arudan nga awan at talaga ti baba inday di ako marita. Ay, anya pa yun nga iti alag asidaag ta inala namot aminan. Ay, marikwanang, kukwak met nga rudan ajay may sa abunga ti papaya. Dumawat ka mat? Wen ibabaon ko ni inteng, ang mabain ka nung nga umayag dawat-dawat. Iso pinapus ko lakon at iropak. Ay, nagrigat nga ta. Ay, ati agmula. Ta saan kayo ang makapagmula? Ay, no agmula laang, Maray. Ado, ijay likod ti balay mitimulak. Agam babasit dapay. Saan dapay anagbunga? Kasta aya. Ay, wen, Maray. Kaimulmulak la itay. Mabisin kan ko raw. Itayak pa yung mabisin ang kail. Di pa nga tayo nakalutong di antim. Nalpasan na nakalutaw. Nauli magmatan di ta kusina. Yay. Kapay nga adi mo ilagayaban. Ay. Mas dawak Nakaulimak ni antim Ingka ngamin kita di ta kusina Ay, sige. Banang dungo. Ay, magantayo ka din. Ay, mabisin kayon? Ay, itay pa ang mabisin kami. Ay, kat umay kayo mga nanakan ni Kwarog. Ay, Kwaraw! Umay kanta, magantayon! Ayaw, pandanganay. Ala, agtugaw ka iti abay ko. Wanang kay. Agam sakbay amangan kayaw. At dapay nasken apag kikinaawatan tayo. Ay, ibaga mo na, di mo ka atidugan ta mabisin kami. Asinaw kada kayo ti agi kalunkon itinanganan, ken asinaw ti aginnaw. Kail, anya ti kayat mong haramidan. Apa ada kami ti mga ramid kada kita? Rumbang asika ba nang? Tiyan mo katrabaho ti babae da kita. No kasta ti rason nyo, rumwar kayo langan, kat saan kayo namangmangan. Ang kail, kasano nga yan? Sige, siya kung tagin daw. Manan! Siya batla ka na yun ang tagitin daw. Sakbat nga ro ti agi kalunkaon. Kaya't ko analinis daytoy kusina, nalawag. Dalawag! Mabali ng timangan. Talaga mabisina ko nantay. Sige, mangan kayo. Ata! Saan na mabalay na para inaw? Kas kada para luto aklatan, hindi balay mi pare. Saan na may bagay kanya na kita trabaho? Ay, uray siya kata, kapitanak, para inawlaan. Ay, uray sika. Inaramid na kamitin na para inaw ni Maribanang pare. Dua kami tupay kundi kwarog. Sakbay nga ibaunak ni Tuyang kung aglaba. Naskin namang panunot ang iti sa baling aramiday. Tapno sa anak nga ibaon ka na kita trabaho, adyak kaya. Ay, ibagadan ton nga under disaya tayo, paray. Ay, saan nakakasta pare? Hintay kay diagbangkag Tapno saan datay basta ibaon-baon. Nagpudot ti bangkag pare. Nagrigat ti agbangkag. Agnanayon ki day na pagin-inawan datayo. Nasabat ko da kapitan ken Kwaraw, mapanda ka no jay bangkag da. Ay, napandan. Nagluto ka kididitan. Kahit kalpasan na siyak manantagin now. Ay kitanyangin nga raw, awan mo't sa baling among aramidang, alangan namang mangang kalatan. Yawat ko king ka, ito'y aklaw. Tapay nga yawat mo kanya.
Kayat mun sa ngay pang urko kang karay tangaklaw. Si Kantiag Lutaw, tamapanak iti bangkag kaw. Malagip ko, aglinis ang gaya mitirot itangal daw. Na, itaman pa'y nakalagip ka. Medyo damalip-lipatak basik kay. Nalagip konti naskay nga ramiday. Ay, nasaya at mga raw ba daw? May naktubalunan iti bangkag Ay, katun na, day talagayam. Hindi nakpagininaway. Napay kumapaginawon ka nga, ay katmapan ka nga rod ag trabaho. Mala, ing ka nga rodal. Ay na, nagmayatan ti mga nukas to yung kail. Ay. At damang pay-pay-pay kan ka. Dana, nagpudot pa'y tidigo nga igupan. Ay, ay, Nagpigisamot ang ti panagigop mo ang kail. Kung saan ka amalpas iti panagigop mo. ay, kapapain ba ta? Sa painsagsaganan ni Antim Dagita. Nagagit ta nga main. Iso nga inlutuan na ta ni Anti iti naimas asidain. Ay, wala. Ay, nagadutim mula ta ibakag. Ay, intan tumanin. Tapno saan ta nga aginaw iti plataw. Ay, kagurak day ta aginaw. Trabaho ti babae day tanggal. Iso nga intan tumanin nagbangkag. Taday ta ti trabaho ti lalaki. Ay, kapitan! Adda trabaho apang babae. Adda mo trabaho apang lalaki. Nupay kas na, nasaysaya at lata te agtitinulong. Ala, sige! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingay. Ay, naggapu ka manan di tatirsinan ni Kumarim Akwanang. Awang ngarod ginatang mau. Ay, inaklaang mat nakisarsarita. Ay, day tati paglaingan nyo babae. Ti makimaritis. Ay, uray, kasaan kami mat nga agparparbo iti sarita. Na, Jela ang matpudno, titangtang abon may. anya ngay manan ti baro at tinangtang abyaw. Kwa, aging ginura da maari ko anang kan marituyang. Ha? Apay ngay? Ay, saan mo't nga minan nga agbayad ni marituyang iti utang na? Ay, awan sigurot pagbayad na Tawan mo't trabaho ni Pare Badong. Awan mo't mula da. Tani, awan mo't tudo. Warog, agbayad ka man iti utang mau. Hindi kagawat, Mike. Nagpigisamot ang ti panang ibagana. Nakababayin ka dagiti makangay. Kasanaw, di ka malagbayad doon. Saan ko nga inutang tilako ki Jaili, Nagbayad akto ka din, wad na kwartak. Inapagpasada. Ay, unay kayo namang ngutang Nagtiwad kayo ngagbayad. Pumanawag man langay. Nagriyaw tumanin day tabak. Ay, Kwarog, agsubli ka, kasasaw ka. Kasaum day tapadirmaw. Iriyaw na kita, hindi pa nagsingir na. Awang babain na. Kapilitan alumabasak di tatirsina ni Marikwanang. Agsingir tuman nga. Hoy, marituyang, saan ka nga agarudo ka lumabas? Umay ka agbayad iti utang mo. Ay, intun maminsanon maray, at dapay papanak. Kan may sa awan pa'y kwarta kita. Naglaing kayo nga umutang, ngam nagrigat kayo asingiran. Ay, unay kayon. Aglako kayo man mo, tasyak ti umutang iti lako yaw. Ay, ko maray, inakabdis kitar iti pagbayad ko. Takababain mo't kun ka. Rumbag laang agbayad kayo. Kari kayo kare.
Ngam itayab mati kalay. Ay namaray, umayak to agbayad, apaman nga da kwarta. Ay, unay katingiwat ni Mariko anang nga agsingay. Uray ka di ka. Kit nginiwatan na bay. Kumarin pa'y. Ay, wan nga raud. Mababainak pa'y itay. Agdiskitar ka man kit di iti pagbayad ta. Tapno saan amang ibabay? Pagdiskitarak nga ingatan. Awang mo tiyan mo ngagpautang. Ay kat umutang ka pa'y laeng ay ti pagbayad ta. Agbiro ka iti pagutangam. Ay, kapilitan nina. Ang mga no pati sakit, bugawan nagtumay. Ay, adala ko mapangirimidjuan. Nagalas ti mabugbugkawan gapo iti utang. Saan mo tasigod akas jay, day jay kumarin. Mas dawak nga raw. Anya nga tatinaknakan na aya. Taapay ang nagbalin mo't tinakas jay. Ay, sana day tanaknakan. Sumruki diya, day ta kumarin. Nakarumbuat ka may. Papandam ngay. Nalipatam ka din di imbagat. Nga da nang imbitar kanya kasigod agay yung koy jay. Jay kunam nga imbilin na, amapan kay jay balay da. Wun, nabayag ijay Amerika day jay. Ay, nalagip nakmag. Imbilin na amapanak kanumot ijay balay na. Ay kating ka nga ruda. Barang nga day stit said nga ara. Bayamon day tarak. Nasaya atin ano adda kapikan chocolate. Agam no day tad na nga ara, ay katalay ma. May mayat tibang banglongam ti arak. No adda ara nga itad alam lata. Malawunan. Sigay, inak nga rudag. Sika ka din day ta, tuyang. Uwan gayam, siyak day tawi ay na. Imbagan ka ta ubing pa'y tirupam. Siyak na'y bakitarang kita nay. Nagdakkel matinagbaliwam, gaya. Ay, wan ata ka na yun iti kainaran. Pinayaban ka, taada ngamin, nagtutulagan mi kadagiti kakadwa kabalikbayan. Anya nga'y tinagtutulagan nyo ako ng gayam. Mangangay kami iti pasalip iti kinantaan. Dakkel ti maite da premyo akas tulong mi iti mangabak. Dakil ti premyo ko nam. Wan, gayam. Amo ka nalaing ka idi ako manta, iso analagip ka. Imbag man tanalagip nakpay gayam. Kamanon atawon tinapalabas. Hekat, saan tayo pa'y ba't nga agkabaw, gayam? Agyaman na ka, iti panang lagip mo kanyak. Anano mo agayam, mau. At ka di arak nga intagda. Awan, kapikan gatas ti inteda. Adda inteda nga aramatag kano apagpapintas. Tamakisalipak kanaw itikin nantaan. Anya? Kabailam ka diti makisalip, itikin nantaan? Ikarigatak tadakkel kano ti iteda premyaw. Bareng makabayad tan iti utang ta. Tapno didak ririawan dita. Ay katlalay ng mga ruda. Ikagumaak ti mga bakbadaw. Tapno da pagbayad ka kin ni Marijuanang. Sapay ko ma, tagbaligi ka, tuyan. Wan, uray saan asyak ti umuna. Tadalat tamaala ti may kadwa ken may katlaw. Nagsaya tayo, nagita balikbayan. Tamangangay da iti kasta pasalit. Kuna ti gayim kaw, at arigagayan da nga adda kanu ragragsak amaangay. Isaw nga agpasalip da iti kanta. Antay, nalaing ka kadimot nga agkanta, ha? Nay, apay anadamag mo day ta. Di nakadipay nang nagkanta. Saan mo tantay? Nagdayang atay isaw. Kanayong kamat nagdayang ijiban niyaw. Kahit, anya nga timakunam iti panagdayang ka. Kaslamat agar-arang ang nga ukay nantay. Anya nga agar-arang ang nga ukan mat ako nam. Ang apay anadamag mo. Nadamag ko tadamaangay apasalip ti kinantan, iti kabangibang abarangay. Asino ti agpasalip? Dagiti kanugunglo, dagiti balikbayan antay. Dakkel to kano ti premyaw.
Naswerte nga rod ti mga abak, no kasta. Nalaing kamot ako manta, inteng. Padasem man mat ti makisalik. Ha? Ay, kapitanak, makisalipakit din. Maan ano ngay? Sayang tidakkel a premyo. Asino nga iti makisalip dito'y kabildatan? Jakman amo ken ni Kwarog. Isumot tinang ipadamag kanyak maipapan iti dayta a pasalit. Ewan ba't amok analaing ako manta dito'y kabildatan? Uray siyak nga rod. Asino nga ta tinalaing ako manta? Ta ibaga tayo ang makisalip mat. Ay, agure ka. Mga nokon ko nadala ang mat dayta a pasalip. Kuna ni Kwarog, balikbayan ka no dagiti agpasalit. Ay, imbag man, ta iparanod da, ti kinabak nang da. Itan sa magipan nakisalip mo, tuya. Un ba daw ngamay na kaslag nervyusak mutan. Ay, saan ka nga nervyos Panunutan, tidak ka la premyaw. Tapno makabayad ka ako na. Day tangarod mo ti pampanunutan. Tagibasitin naklaunay ngamin ka ni Marikwanang gapoy ti utang kaw. Malangaraw, agrubot ka. Taumaya mamay. Tapno at kadwan. Sigay, ingka nga rod ibagakin ni Kwaraw, tadye tricycle na ti pagluganan ta amapan. Wait, may dakan to dagasin di tayo. Tulad na kami man, di takabang-ibang nga barangay ko araw. Dagasinta, ni Nana Matuyang, iibalay. Ing kayo kanima tagbuyay ti pasalip? Ay, wine barok. Yung kami mamutagbuya ni Nana Matuya. Ay, uray saktata. Kaya't kumati mapanagbuya. Pitintayo nga ro din Dagasinta, ni Nana Matuyang, iibalay. Narigla daw. At dakadwa ka mapanagbuya. Nakisalip ka kumabot kuaraw. Nalaing ka ba't ako mantakay? Nakababayin tata. Saan mo ta napintas ti busis ka? Payasan ako na. Mayat to pa ti busis mo. Ha? Abay, nagkantaya. Way, numabartag ka. Ah. Kanayon ka mga kanta. Mayat ti panagkanta. Kanta lang tinabartag day jay. Ay, napan ka nung nagbuya iti pasalip ti kinantaan ni Kwaraw. Di pa'y nagawis mo't. Nakaamwam anapan ni Kwarog. Dagiti kakadwa na Ayun, kadwa na mo't ka nung naparibadong kan Marituyang. Nay, mapantan samot inteng. Ha? Intamot agbuya. Ay, alaman tayo naman kitain o da pagluganan ta tricycle. Darasem nga rod Tapno saan pa'y amang rugi ti pasalit. Win, makita ka no da pagluganan ta. Dimot ngamin imbagbagan ni Marito yang amapanda. Tapno kimuyog takadakwada. Ewan nga ron, awan mo't nasasaw ni paribadong. Nang rugi mo't gaya man ti pasalit, inteng. Ay, ewan nga ron. Sa nabalita dapay mo't agkanta. Apay nga damot ni Marito yang anak katugaw ijay sanggaw. Ay, makisalip sa mo't. Ay, won. May sa contestant ni Marito yang. Ay, nalpas nga tan ang nagkanta. Kasanungan nga amaw, kung agpadatamot ang kasagsag pa. Agbuya ta atap no maamuan ta no, nalpas, unusan. Nene, ada pa'y tugaw ijay. Ah. Sige, inta ijay, taintag tugaw. Ay, mala, tapno mayat ti pa nagbuya ta, no nakatugaw ta. Isumaro no nga kanta kanituyang at taga kabildatan. Apag hustoan ni Marito yang ti agkanta, inteng. Mapanan iti intablado. Ay, windag pasaw. Ni Marituyang kagkantan. Item manjay katuday, bulong na't bumay payapay, sabong namutan tay simbagaysay, bunga namutan tay kumidakitay. Ay na, talaga ang naglaeng ni Marito yang nagkanta. Ay, karot,
Ay, mga bak nga ta. Eh, nalay nga kanta. Talagang ada talento ng agkanta. Ay, mga bakuma. Tapno ada ipanakal ti barangay tayo akabildakan. Ibisli-bislin, daramramay mo, ading lumabalin. No, kumalan niya ka, porosen ka, uray na ganus ka. Takanan ka, uray na agda ka. Ket daytoy puso, kalumen na ka. Imbagadan tinangaba ni Marituyang. Ay, agurit ka pa panam ngay. Timbagdar ka ba? Ay, kat inakablaawan ani Marituyang. Ay na, dakulakit di ti premyo na. Ay, sige. Ay, umayak may. Kablawak. Champion ti kabildatan. Ay, ada swerte nga agur-uray iti ada talento na. Di dakal ti maitulong ka dakwada ti kwarta a premyo na. Ay, katwan inteng. Nangruna kat awan ti pagsapulan ni Pari Badong ita. Ay, kinawan pa'y mula da ata kalgaw. Talagang awan pa'y tudo. Imbagkan ka na natuyang. Ado ti kwartam ita. Ay, di kagda nagkwaraw. Nayunak ti arkila ti tricycle mau. Ay, agyaman nana. Nagdamot lang ang pagbayad ko iti utang ko kinikagawad ko anang. Uray siya, inakmat agbayad iti utang kaw. Tapno di nakanayon ariyawan ni Marikwanang. Ha? Ririyawan nakakadimat, nana? Ay na, wun kwaraw. Gapoy ti bain kaw. Iso anak isalipa. Tapno makabayad ak iti utang kaw. Ala, agkuyog tangaroden ngagbayad. Imbag, taimbay kayo. Oh, agbayad kayo kadain. Wen, takababain mo't kun kamaray. Di na kami mo't siguron riyawan. Gapoy iti utang may. Kat, nangalaam ka di iti kwartam. Kinaasyanak ni Apo Diyos. Isuan na pagasata na kanangabak iti pasalip iti kinantaan. Tapno adda pagbayad kaw maray. Pasensyaan dak nung naglablabusa, maray. Sapay kuma, tainton maminsan. Saan mo abas tariyawan tinakautang kan ka maray? Wan. Wan, maray. Saan ton? Nakaamirisak ang madigayam tinaramid kaw. Wan, maray. Mabalin mo mo't katyag singayr asan amasapol aryawam tinakautang. Katagyaman nak, tanakaamiris kan, maray. Ay nakagawad kwa nang. Mabalin mo ti agsingir iti utang, itinasaya at awagas. Asaan mo nga ibabain tinakautang. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdanga. Marikwanan, anya day taawit-awit mo o nakasupaw. Daytoy, maray. Akwa, ayuda. Into ti barangay. Adda itad ti barangay nga ayuda. Wan, may kan amin ang nakalista tinagan na. Apay ngay,
awan mo timbagbagada kasta. Ay ka siguro, awan na ganyo dyan listaan. Apay nga awan ngay, kataga kabildatan kami matkin ni Badungkaw. Apay, kabagyan niyaw ni Kapitan. Na, kayat mo asawan, dagitila ang kabagyan ni Kapitan, ti maikan iti ayuda. Kakasla kasta, tamin anak kalista nagan. Kabagyan ni Kapitan, kan Kapitana. Na, Ay, nagadong ti karga da iti ayuda ang naawat ko, kwaraw. Unaraw kagawad. Anda ka sardinas, bagas, noodles. Anyang ayuda na ito pagsasaritaan niyaw. Ayuda ngay warwaras ni Uncle Kao. Nay, apay nga, ngawan ti ayuda may, kinituyan ka. Ay, awan na yan. Malikwa na. Masungbatam ka day ta sa lunsod ka. Ay, kastay imbaga ka ni Marituyang itay nasabat ko. Awan ayuda yaw, taawan na ganyaw ijelistaan. Ha? Aywan, malagip kaon. Awan gayam ngagpaisonagan yung jilistaan. Apay nga, ngawan. Siyak man lang ang timang sungbat ka ba dong? Awan na ganyaw ijelistaan, tasaan nyo akabagyan ni Kapitan. Apay, kabagyan na lang tinakalista. Kabagyan na kami mo ni Kapitan na. Kumpare kayo laing, tataba daw. Wanyag paisaw, saan kayo nga agkabagyan kan ni Kapitan? nakaawat iti ayuda ni Marikwanang kunang batong. Wain, oray ni Kwaraw. Mas daawak man, taawan mo't para kadata. Naitangarod kay. Dagiti kanulaing kabagyan ni Parinteng di makaawat iti ayuda. Apay, kabagyan ni Kapitan ni Marikwanang. Saan biti panagkuna? Talaga matasan. Nagkunakan kang agkabagyan da. Ay, agriritan to yan. Saan na mabalinda ito yung mapaspasama? Naskanla ang agririta. Kagawad, agyat makunam itinaawat mo ngay ngayuda. Ay ka, siyempre, naragsaka ka, Kapitan. Ay, nasaya at nukas ta. Kaanong tuman nandiyan sumarunaw? Apay, naibus mo di ayudam. Ay, saan pa'y magkindi, Nagadumang naman. Isungarod nga ipusem pa sa kanto agdamag no kaano dyan, Nix. Damdamagaglaan, Kapitan. Hey, nagmayat ka nga men, ti umawat iti ayuda. Sigurado nga amin kayo akakabagyak at makaawat iti ayuda. Ay, uwan ata, isuma lang ti padpadaan ang nagiti daduma akakabagyam diti barangay kabildatan. Tanay, kabagyam sa amin, Hoy, pangkalawit na ito iti butos kagawa. Pagtitipunan tayo amin dagiti naawat tayo nga ayuda kwarog. Tapno ado. Unantay. Takunan ni Inteng, adanto kanumanan maawat tayo. Sigurado nga damanin nagan ko di listahan. Uncle ko ti kapitan ko naman. Mabalin ayamot ang maikat tinagan mo itilistaan. Kinuray tinagan mo, antay. Sigurado asan na may katitilistaan. Ay, padasan ni uncle mo nga ikatan, tadyak kasarsarita. Ay, sus, nagrigatan nga iti kasta. No kayat na ang mabalunat, ay kat, ikatan na tinagan ko. Sigurado ang mabutang ni Uncle lamang ikatitinagan mo, antay. Kapay nagsirip-sirip ka di tatawa paray. Day. Adda kagayam dito yung unag ti barangay hol paray. Kanayon na nga dito. Kay, mabalinto mo nag. Agpigat ka, tanarugit ti sakam. Ha? Ay, si Kaki di mo paray. Gaputan na ka-tiles. Pagpigadin na ka. Wala, narugit na rin ti sakam. Mabalinan paray. Nalinis mo din. Munag ka, sige. Tugawa ko na. Saan pa? Saan adi takot yun ti pagtugawam? Day, apayasan ngay. Saan kamit nakabagyan? Kasta. Dayta, ti kayat ko alaw-lawagin ting ka paray. Isungay mayak dito barangay hal. Anyat kaya't mo alawagan. Dayta, kabakabagyan na dayta. Na, Ilista maamin na kabagyan. Kit isuda lang, tinaikan iti ayuda. anya kumatdakis na. Apay ngay, asaan mo ngay lista tinagan mi kanituyang ka? Apay nga ilista ka di kay kabagyan. Ha? Nagadun na kabagyan. No amin na taga-kabildatan kin nakalista.
talaga akasta saan kan nga agreklamo? Awatem latanti kinapuno adita agkabagyan. Kain uray ka ano man. Saan tayo mabalin nga agkabagyan? Awan lang tatuya. Saan nataakayat abigbigan ni parinting akabagyan na? Napan mo kinasarita? Why? Sungarap tinagapwa. Dita barangay hall. Impilit mo kumaa nga agkakabagyan tayaw. Saan nangarod akayat? No kasta, saan lata mabalain ang mailista tinagan ta kadagiti maikan iti ayuda? Why? Saan ka no mabalain? Addan sa matgura ni Kapitan Kadata. Andan sa ngagpaiso. Malagip kong badawng. Amukaw no apay asaan na taakayat nga ilista ni Kapitan. Ibagaman, no niya dayta na panunod na. Gapo iti saan ta pa nang ibutos idikan kwa na. Ay, wala niya. Saan ta pa'y iday nga imbutos ni Marikwanang. Why? Saan na talaga? Natuntun ni Kapitan no asino dagiti saan anang ibutos kan kwa na. Ay, pudno to yan. Ay, naglaing kan nga ng panunod iti dayta. Bihirigod ka ita. Marituyang, napadasam ka din tinakaawat iti ayuda. Damagam pa'y dayta. Amom lang arudan, ada kami lang kinibadong kuti saan anakaawat iti ayuda. Awan nga mintinagan nyo iti listaan ka. Saan mo nga ulitan, Maray? Tanagsakit adenggang. Saan nyo mat nga minakabagyan ni Kapitan? Saan aday tatirason, Maray? Ti saan may apa nang ibutos kan kwa na ti makagapaw no apay asaan na akayat nga ilista tinagan, may. Da kayon tumat nga main. Basol yumatlaang no apay asaan ana ilista tinagan yaw. Basol mi payitan? Inton addan tumanin eleksyon. Amuyon ti aramitan yaw kanikabadong. Mapilit da kami nga raw no saan mi akaya. Maray. Amin nga adda tersina na diti kabildatan. Nakaawat da iti ayuda. Amin da gita, kabagyan ni Kapitan? Amin da nga min anang ibutos kan ni Kapitan Idey. Kat naikan iti ayuda. Saan anasaya at da ito'y ang mapaspasamak dito'y barangay, Maray? Kastala ang di kunam Ta saan ka nga min anaikan iti ayuda? Kano addan tumanin sumaron o nga ayuda? Ay, di mo ibagbagan, Maray. Tamarurudak laeng amakangag. Kat amin kaming tumanon, mawarasan. Tata ba daw? Intay manin makipila para iti ayuda. Umayak kumamot Ang jakmut kabagyan ti Kapitan. Ay, sayang. Kinabagyanan gayam itan ti pangibasaran. Tapno makaawat ka iti ayuda. Wang tata ba daw? No kabagyam kumamit na angkel kao, di adda kumamit nagan mo iti listaan. Ay, awan. Di na kami gayam kaya't nakabagyan. Ipilpilit ka saan na kaya? Uray si ka, Maray. Makaaw-awat ka mo iti ayuda. Katwan, Maray. Maikamanuday tuyan nga ayuda anaawat ko. Nagswerte kayaw. Mayat gayam ti makaawat iti ayuda. Uray saan kan nga agatang iti pangkusina. Siyak, Maray. Gatang agatang taawan mat maaw-awat may nga ayuda. Ay, apay, nalipatan ni Inteng akabagyan na kayaw. Ay, saan mo nga ipalagip, Maray? Bayam, ta ipalagip kunto. Ay, saan na? Bay amo, no nalipatan na kami ni Kapitan, akabagyan na. Ay, kita ang dungaw. Ito, agpadata itinaawat nga ayuda. Ni Kwarog, andan tumlayawin ng ayuda. Naragsak ka ang makaawat tayo iti ayuda, Inteng. Apay, di mo makita ti rupa dagiti nakaawat iti ayuda. Kahit nakaisang da amin. Oh, Kat, kasano nga'y dagiti daddo maasaan ang nakaawat iti ayuda. Suri na lang sa kanila. Anya asuri nga ibagbagam. Ha? Amam, uray lang makalwa ni Marituyang itay nakasaritak.
tasaan daan nakaawat iti ayuda ken ni Badong na. Apay ko bangay kakdagita saan anang ibutos kanyak ngay. Makitam ti kasta rason mo. Amin dagiti inlista. Kahit butantis may kani kagawad ko na. Ay, kunakon kahit. Kabagyan ko naklatan Ang kinapudno na. Butantis ko ina. Ha? Sige, panawan kan, tamapanak agluto. Naawat mo di ayuda, Mare. Win amare, si Kanghay, Wun Shakti pers ang nakaawat. at danto kanumanan. Isumatibagbaga ni Kapitan. Adupay kat dagiti nakapila dita barangay hall. Italaang ang naamuak nga ano gayam ti kakabagyan ni Kapitan diti barangay kabildatan. Nakigtutak met nga rod. Tapon nugayam nga adu ti kakasinsin na. Dagiti uncle kaskada auntie na. Kunak at nilaang kwarog ti kaanakan na. Ay, aduda, maray. At dapay gayam kaanakan na abakbakot kan mas laklakay ngam isaw. Uncle nga rod ti awag da ken ni Inteng. Maray, apay ang nagpuskol matan ti asok nga gapgapoy di kusina yaw. Ha? Ay, wan! Ay, nalipatak matan amadamagayam ti panaglutok. Umayak la kumagumatang iti Ricardo. Ay, sapay na pan nakimiting ni Inteng ijay ilay. Ay, Ricardo gayam ti gatangam, ay agawid kat adagos, tanay, ang mga numapuran di balayaw. Ay sos, darasam ba daw, agayab ka iti bumbiraw tanay, dumakdakkel jay apoy ijay balay da kapitan. Wine, nagayaba ka, uray sa data ka bagyan. Ay katinta tumulungan amang sabsab ijay apoy. Katinda na, uray sa data ka bagyan. Wan, kaasimot da kapitan, numauram jay kakaisun a balay da. Saan ka na sumanaw? Indakiday, uray sa data ka bagyan. Ay, sapay awan mo ti sabali at tumulaw. Ay, mas dawa man. Ayan lang ay nga tadagitin na gadwa ka bagyan di parintay. Ang kain, dami-dami na uram ti balayaw. Agawit tan ko araw. Imbag lagit din tatatatata ba itong anagayab iti bumbiraw. Ni man ngamin antimit no. Anya mati inararamin na dadya ataw. Madama ka nung aglutlutaw ng pinanawan na. Napanggimatang iti Ricardo. Ay kunakon ka. Maliwayan na tilutluton na. Gapo iti pan nakichismismis na. Hala, umaykan. Agawid ta ni Jebalayaw, tayong takitaan. Ay kastaunay ti danak ko ba nang kunak no nauraman da iti balay ta. Ay, no saan na timulong ni Pari Badong, ay sigurado ang nagbalin adapo dahito ibalay ta. Adak dito'y paray. Wine, siyak titimulong, uray sa nakakabagyan. Ay asino pa dagiti da dumatimbulong banang. Adak mat dito'y likodam, kapitan. Ni Marituyang, Inteng. Dagiti nga da dumaakabarangayan tayo. Ay anyat inaramid da. Awan mo't gunggunay da. Da kamay, mapan kami kung may bangkag. Ang nakita may amor-uram dahito balayaw paray. Iso nga imbay, samapan kami ijay bangkag may. Timulong kamay, tapno maidap ti apawi. Ay agyaman ak uray amari. Uray no saan da kami akabagyan paray. Tulungan da kayo latak ni Maribanang. Ay agyaman akon ka pare. Uray pakatayan min kinituyang kaw. Kat tumulong kami latak kada kayaw. Ay, una yan. Makapaluwa ti kasta nga imbagam, Pari Badong. Ay, wan nga ron maray. Uray siya, maisurot ak nagluwa. Ay, Ay uray siya. May surut ako. Ay. Nay, apa yan? Nagsisinangit kayo umatay. Saya at kaya matao da pare badungkan marituyan. win nga road. No adanas ka na maikan iti ayuda. Awan sa bali no saan nga isuda. Katun mo't nga may paray. Ay kwaraw. Aday baga. Kanya day tangkay. Ilistan po tinagan da pare badungkan marituyan. Kadagiti maikan iti ayuda. Ay, saus! Ay, thank you, kapitan. Kwarag. Amom ka dito spilling tinagan kaw. Kaya't mo spilling ay. Sana'y tamaw.
Ang mga numalipatam di kaburlisan nga apelyido may ganituyang ka. Di ka madanagan, paray. Amo ni Kwarog na ita. Sigurado kayo Naglaing ni Kwarog iti sleeping, iti spilling. Kat no 90% grado kiti spilling ite. Oh, Ay nangato nangato Nagtubit ka. Naggapwa Marituya. Dita barangay haul maray. Ay na, una yan ang nagdagsan da ito naawat ko nga ayuda. Bikin ni badong ka. Ay, nasaya at mata. Tada kayon tinakaawat iti ayuda, Maray. Tinlista gayam ni Kapitan tinagan mikin ni badong ka. Ingkamutin ang makipila, Maray. Ay, saanon. Na, apay ngay asanan. Sayang mo't jay ayudam. Ay, awan nagan ko ni Jelistaan. Nagan yon kanikabadong tinaisurat. Kasta? Awan mo tinagan ni Kwarog, kasta mo tin ka ni Maribanag. Inikat ni Kapitan. Kayat mo asawan, Maray. Saanan akin nabagyan ti makaawat iti ayuda? Saanon? Dagiti pudnong agkasapulanan, dagiti nakalista. Malangarod, yawid kunday to'y ayuda na awat kaw, Maray. Taitaypay nga agururay ni badong kaw. Kasta Kapitan. Nasken ngagbalin ka apatas dita barangay mo. Ala sigay. Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ten iti direksyon. Vicky Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay